Kua tīmata ngā uri o Te Aupōuri ki te takahi i te ara ki Te Kao ki te whakanui i te whakatutukitanga o ā rātou kokoraho tiriti. E whā ngā iwi o Te Tai Tokerau e noho kotahi ana ki raro i te maru o te rōpū Te Hiku o Te Ika, arā, ko Te Rarawa, Ngāi Takoto, Ngāti Kurī me Te Aupōuri. He rā hou tēnei kaura mō Te Aupōuri. Mā te whakatau i tēnei kerēme ka tīmata ngā mahi hei whakatinana i ngā wawata mō ngā mokopuna me ngā whānau katoa o te iwi whānui o Te Aupōuri. Hei āpōpō ka tāmoko te iwi i tā rātou whakataunga kokoraho. Ko rātou titi o ngā iwi tuatahi i te hiku o te ika, kia pērā. Ko ngā hua o te kokoraho e 21 miriona tāra mō te hoko i ngā whenua Karauna, 19 ngā wāhi ingoa ka whakahokia ki ngā ingoa Māori, ā, ko te oneroa o Tohe ka tāpirihia ki tōna ingoa Pākehā, tata ki te 400 mano tāra mō ngā kaupapa ahurea. Ko tētahi atu mea, ko tētahi komiti whakahaere hei tiaki i te oneroa o Tōhe. Ētahi o ēnei mea he mea hou, engari he oranga kei roto. Ā, e mea ana te kōrero, ā, he tikanga tawhito, he āhuru nā te tawhito. He tikanga hou e hou tonu ana, kāhore anō kia ākina e te wā. Te Aupōuri, Te Rarawa, Ngāti Kurī, me Ngāi Takoto, koinei ngā iwi i whakakotahi i raro i te maru o Te Hiku o Te Ika kia whakatau i a rātou kerēme. Ko mātou o Te Aupōuri te iwi tuatahi ki te hakatau tēnā kerēme ā-Tiriti i roto anō hoki i te rohe o Te Hiku o Te Ika. Ā te poupoutanga o te rā āpōpō ka tau atu ai te Karauna ki Pōtahi Marae i Te Kao ki te whakatutuki i te kerēme, kātahi ko ngā mahi whakanui, whakangahau. Tū ake Te Aupōuri. Anzac Pikia, Te Karere.